Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Byin Liyu 14 a kasa 3 jahprang laika rai nga ai, Dilexite ngu ai laika buk hta na, laika masat 59 kaw na 61 du hkra hpe garan kachyan mat wa na nngai. Kasa ni a prat kaw nna, nawku hpung gaw dip kamet sha hkrum ai ni hpe shalawt dat ai lam hpe, Karai Kasang a mungdan a kumla hku nna mu mada nga ma ai. Yesu shi nan shawa hpawng hta hkaw tsun ai shaloi, ndai hku ndau shana lai wa ai. Matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu, shi ngai hpe namman chya ya ni ai majaw, bawng dung ai ni hpe shalawt dat na lam hkaw tsun na matu, shi ngai hpe shangun dat ni ai, nga nna Luka laika daw kaba 4 kaji 18 hta mu hti lu nga ai. Shawng na Hkristan ni gaw n-gun atsam n rawng ai masa hta pyi, bawng masha ni hkrum nga ai hpunau nau na ni a matu akyu hpyi karum shingtau ai lam ni hpe, kasa laika daw kaba 12, 24 hte anhte a makam masham a kaji kawa ni a laika law law hta sakse hkam da nga ai. Ndai lawt lu ai sasana magam bungli gaw grau nna mayam prat hte htawng hkrat ai tsinyam tsindam gaw shinggyim uhpung uhpawng ting hpe masat da ya ai aten hta tengman ai magam bungli hku nna, tsaban law law hta matut manoi galaw lai wa sai rai nga ai. Tsaban 12 htum a maga hte tsaban 13 a shawng daw lapran Mediterranean panglai hta Hkristan law law hpe rim la ai hte majan hta mayam shatai kau ai aten hta nawku hpung hta uhpung uhpawng lahkawng pru wa nga ai. Chyoi pra ai Trinita hte bawng dung ai ni a hpung Trinitarian hpe Saint John of Balilu, the Author of Malta ngu ai hte, san pra ai Petru Nolasco gaw Penafort mare na Dominican san pra ai Raymond a madi shadaw ai hte hpaw hpang ai, matsan dum lama ai Nu Maria a hpung rai nga ai. Ndai chyoi pra ai uhpung uhpawng ni gaw mayam tai mat sai Hkristan ni hpe lawt lu shangun ai, shanhte a sutgan ni hpe mayam tai mat ai ni a lata hta tawn da ai hte, galai shai na matu shanhte a asak hpe law law lang jaw kau ai, ngu ai laksan arawn alai hte hpaw hpang wa ai ni rai nga ma ai. Trinitarian ni gaw shanhte a ga baw hpe, nang hpe hpung shingkang jaw u ga, bawng masha ni hpe lawt lu shangun ai, ngu ai ga baw hte, Machidarian ni gaw matsan mayan san seng ai hte madat mara ai lam ngu ai nawku hpung a ga sadi ni hta mali ngu na ga sadi hpe jat bang nna, tsawra myit gaw mai byin ai hpe sakse hkam ma ai, htawng masha ni hpe lawt lu shangun ai gaw Trinitarian tsawra myit hpe madun dan ai lam rai nga ai. Wenyi mayam prat kaw na sha n-ga, tengman ai dip kamet sha hkrum ai lam kaw na mung lawt lu shangun ai Karai Kasang re, mayam prat hte bawng dung ai kaw na marai langai ngai hpe hkye la ai lam hpe Hkristu a hkye hkrang la ai hkungga hku nna mu mada ma ai. Dai hkungga a asai gaw anhte hpe hkye hkrang la ai manu rai nga ai, nga nna Korintu ni hpang de shagun dat ai laika 1 daw kaba 6 kaji 20 hta mu lu nga ai. Ndai uhpung ni a npawt nhpang wenyi lam gaw wudang hpe sung sung myit sumru ai lam hta gawde da ma ai. Hkristu gaw bawng masha ni hpe hkye la ai wa rai nna, shi a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung gaw ndai makoi magap da ai lam hpe aten ladaw hta galu kaba shangun ai. Nawku hpung masha ni gaw hkye hkrang la ai lam hpe mung masa, sut masa lam hku n mu mada ai sha, nawku daw jaw ai lam a daw chyen, shanhte hkum shanhte sakramentu hkungga jaw ai lam hku mu mada ma ai. Law malawng gaw bawng masha ni a malai shanhte a hkumhkrang hpe jaw kau ma ai. Ndai ga hpe kaja wa shadik shatup lai wa ma ai. Tinang a jinghku wa a matu tinang a asak nawng kau ai tsawra myit hta grau kaba ai tsawra myit gaw kadai kaw mung n nga ai, ngu ai Yawhan a laika daw kaba 15 kaji 13 hpe kaja wa tatut shadik shatup lai wa ma ai. Ndai matsun a htunghking gaw n htum n mat ai, dai hte maren, dai ni na aten na mayam prat masa ni hpe ninghkap ai shaloi, shinggyim masha ni hpe dut sha ai lam, atik anang bungli galaw shangun ai lam, hkum shan roi rip ai lam hte kamhpa ai lam amyu myu hpe ninghkap ai lam nnan ni hpe shabyin ya nga ai. Hkristan tsawra myit gaw hkumhkrang hkam la ai shaloi lawt lu shangun ai. Dai hte maren, nawku hpung a sasana magam gaw shi a madu hpe sadi dung ai shaloi, aten shagu lawt lu lam hpe hkaw tsun na matu rai nga ai. Dai ni na aten hta pyi masha wan law law asak ram ai ma kaji ni, num ni hte la ni, shanhte a lawt lu lam hpe dawm la nna, mayam prat hte bung ai masa hta nga nga ai aten hta pyi, ndai lamu ga jarit ni hte mare grup yin, manghkang byin ai sara ni hte htawt sit ai lam ni hta bungli galaw nga ai kaga uhpung uhpawng ni hte nawku hpung gaw matut manoi galaw nga ma ai. Matsan mayan ni hpe gyit da ai sumri nnan ni hpe daw kau na matu nawku hpung gaw gum dagup ai shaloi, shi gaw Paska kumla tai wa ai, nga nna tsun da nga ai.